Oke, selamat sore. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya, my channel Ego Supratman. Barusan saya memperbaiki bulatan untuk melatih otot, melatih kekuatan pernapasan. Sebenarnya alat ini tadi lapang, maka itu saya perbaiki, dikasih ganjal kayu supaya lebih tahan lagi. Oke, salam sehat. Nih ya teman-teman, baru saya perbaiki ya. Nih, wih, aduh, kondisi sore ini hujan. Oke, salam sehat. Nih, hujan. Oke.